Mā ngā ratonga ā-iwi anake kei raro i te maru o ō rātou rūnanga e pīkau ngā kaupapa whakatika rangatahi e taka ana ki te hē. Mā aua ratonga anō, hei tā Kara Puketapu, e whakahaere ngā kaupapa whakawhiwhi mahi ki roto i ō rātou hapori. Kei te tautoko a Sam Jackson o Taranaki ki Te Upoko o Te Ika ki ngā tūmanako a Kara Puketapu. Tautoko ana au i a ia i te mea ko ia te tangata i tīmata te kōhanga reo i ngā tau ki muri, ana, me e kī ake nei ngā Māori o roto i Te Awakairangi, ana, ko ia tētehi i tiaki atu i a rātou katoa. Tautoko mārika au i ana hiahia kia whakatū tēnā, nā te mea i reira ētahi rangatahi taka ki te hē. Mā tātou te Māori e whakatika tātou. Pēnei te, te kaupapa e haere nei i tēnei rā. Kāore a Kara Puketapu i āhei ki te kōrero ā-kanohi mai ki a Te Karere i te rā nei, engari ko tāna wawata, he tono ki te kāwanatanga mō tētahi tahua hei tuari ki ngā rūnanga e toru o roto i Te Whanganui-a-Tara, mā ngā rūnanga e tuari ki ngā kaiwhakahaere o ngā ratonga. Ko te mea nui kē mō ēnei tūāhuatanga hei tā Sam Jackson anō, me mahi tahi ngā rūnanga me ngā ratonga. Ka tautoko au i tōna whakaaro. Engari, kia huri koe ana ki tēnei rōpū e tū ake nau i roto i tō rātou whare, ana ko te Port Nicholson Block, ko rātou te, me kī, te, te iwi e whakahaere i ngā āhuatanga katoa mō Taranaki whānui. Tētahi atu kaupapa kei te tirohia e ngā ratonga Māori he whakatū he pae tuku hou hei whakaatu ki te maha noa atu o rātou ngā whakanekeneke a ngā tari kāwanatanga me wā rātou ratonga e pā ana ki te iwi Māori. Joe Glenn, Te Karere.